Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel aku. Oke, apa kabar nih teman-teman semua? Semoga teman-teman semua selalu dalam keadaan sehat ya. Nah teman-teman, di video aku kali ini nih, aku mau memperjelas lagi obat ngorok ayam yang paling ampuh. Karena jujur sebelumnya aku udah pernah buat, cuman banyak yang komen, "Kak, kurang jelas nama obatnya." Nah jadi karena aku pengen ngasih yang bener-bener yang terbaik nih buat teman-teman semua, aku pengen ngasih informasi yang bener-bener jelas. Jadi aku bikin lagi nih videonya supaya teman-teman semua bisa dapetin informasi itu lebih jelas lagi. Jadi kan enak ke teman-temannya gitu kan, jadi nggak bingung. Nah seperti apa penjelasan aku lebih lengkap ya? Tonton sampai habis ya videonya. Selamat menonton. Nah teman-teman, jadi obat ngorok ayam yang paling ampuh itu adalah Corifit dan Cosilin. Nah kayak gini ya kemasannya. Ini aku sisanya teman-teman ya, karena udah habis, jadi aku sisain segini. Nah ini Corifit namanya. Aku bener-bener pelanin ngomongnya ya, Corifit. Nah ini Cosilin, yang putih ini Corifit, yang biru ini namanya Cosilin. Ini kenapa dua? Karena memang pemberiannya harus pasang teman-teman, gak bisa salah satunya aja. Karena juga ada yang banyak sih yang tanya kayak, "Kak, kalau salah satunya bisa gak?" Aku bilang, dan aku jawab gak bisa. Jadi harus dua-duanya. Ini kemasannya seperti ini ya, tuh kalian bisa lihat jelas. Ini Corifit. Ini aku benar-benar pelanin banget karena aku pengen teman-teman semua dapet informasinya sejelas mungkin. Dan ini Cosilin, yang biru ini namanya Cosilin ya. Ini merupakan obat yang kategorinya keras ya teman-teman, jadi nggak bisa sembarang main kasih aja. Ini diberikan ke ayam teman-teman kalau memang kondisinya sudah dengan obat-obatan yang biasa sudah nggak bisa, sudah tidak bisa ditanggulangi. Nah baru kalian bisa pakai si Corifit dan Cosilin ini teman-teman, kayak gitu. Terus untuk pemberiannya gimana Kak si Corifit dan si Cosilin ini? Nah untuk pemberiannya itu kalau misalkan teman-teman udah nih pakai semua obat tapi masih nggak sembuh-sembuh nih, udah mulai agak parah nih sedikit nih ayamnya nih, teman-teman cukup kasih 1 hari sekali, pokoknya sekali ngasih sepasang ya teman-teman, Corifitnya 1, Cosilinnya 1. Nah itu sesudah makan, jadi kalian kasihnya pokoknya harus sesudah makan karena obatnya keras, dan cukup 1 kali sehari aja. Terus kalau misalnya Kak udah parah banget ngoroknya, nah itu aku saranin 1 hari kalian kasih 2 kali, pagi dan sore, tetap sesudah makan. Jangan berani-berani kasih obat ini kayak temen itu sebelum makan ya teman-teman, itu pasti langsung mati aku, karena aku udah kasih tahu ya, ini obatnya keras banget teman-teman, kayak gitu. Pokoknya sesudah makan sehari 2 kali, pagi dan juga sore hari, kayak gitu. Pokoknya ini aku ulang lagi, namanya Corifit dan Cosilin, kayak gitu. Ini udah cukup jelas ya, aku ngejelasin lagi karena banyak yang bingung nama obatnya apa, kayak gitu. Jadi udah aku ulang beberapa kali penyebutannya karena aku pengen teman-teman semua dapat informasinya tuh jelas, kayak gitu. Karena kan ini nanti akan diberikan ke ayam teman-teman semua kan, kesian kalau misalkan kurang jelas aku ngasih informasinya. Dan mohon maaf juga kalau misalkan penyebutan aku kemarin di video aku yang sebelumnya itu kurang jelas. Jadi di video aku kali ini aku ingin memperjelas lagi, kayak gitu. Dan untuk sekali lagi aku ngomong, namanya yang putih ini, kemasan putih ini Corifit, dan yang biru ini namanya Cosilin, dan pemberiannya harus sepasang, gak bisa salah satunya. Terus kalau yang udah agak parah itu 1 hari sekali, misalkan pagi atau sore hari, dan sesudah makan. Nggak boleh sebelum makan ya teman-teman. Dan kalau untuk yang ngoroknya udah parah banget, teman-teman kasih sehari 2 kali, pagi dan sore, dan juga sesudah makan. Jadi dikasih si Cosilinnya 1, si Corifitnya 1, kayak gitu. Oke teman-teman, jadi itulah tadi penjelasan aku ya. Aku memperjelas lagi si Corifit dan Cosilin ini. Semoga di video aku kali ini penjelasannya
lebih jelas dari video sebelumnya. Aku mohon maaf sekali kalau misalkan teman-teman jadi bingung namanya apa. Tapi di video aku kali ini aku udah memperjelas ya teman-teman. Semoga jelas penjelasan aku tadi, dan aku rasa udah cukup jelas ya. Dan kalau misalkan teman-teman semua ada yang mau sharing seputar ayam, teman-teman bisa langsung komentar aja di kolom komentar yang ada di bawah. Segitu aja, jangan lupa untuk di like, di share, di subscribe, dan jangan lupa untuk nyalain loncengnya ya. Jadi kalau ada video terbaru dari aku, kalian langsung tahu. Oke, segitu aja. Sekali lagi terima kasih sudah menonton videonya. Sampai ketemu lagi di video-video aku selanjutnya. Assalamualaikum.